Sekretáriu Estadu Floresta husu Institutu Bambu atu dezenvolve plantasaun bambu iha Tibar. Kuarta-feira ne'e, ekipa Sekretáriu Estadu Floresta vizita Institutu Bambu ho objetivu atu dezenvolve plantasaun bambu iha Tibar. Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino Vieira da Costa hateten, xave importante atu dezenvolve Institutu Bambu tenke iha matérias-prima. Bambu, bambu la'o sai de'it atu ba indústria, maibé mós oinsá para atu bele bambu sai hanesan matéria ida para atu bele konserva bee no rai, prevene erozaun no mós buat seluk-seluk. Maibé ita-nia orientasaun ne'e oinsá para atu bele mós prepara bambu ne'e atu sai hanesan matérias-prima ba indústria. Indústria ne'ebé mak ita-nia rai-laran. Tanba iha siénsia floresta nian ne'e, bambu ne'e sai hanesan produtus florestais, non madeira. Hasil hutan no iku-utan, ne'ebé hanesan inklui hanesan bambu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin vizita ha'u mai iha fatin ne'e hamutuk ho ekipa, para oinsá ita bele ba oin ita servisu hamutuk. Servisu hamutuk dezenvolve indústria bambu ne'e, liuliu iha área oinsá para atu bele prepara terrenu, prepara área ne'ebé mak hanesan ohin ita hatete katak 10.000 hectares ba bambu. Ha'u hanoin ita labele halo iha fatin ida de'it, mungkin ita bele halo iha territóriu Timor laran tomak, ne'ebé maka husi Diresaun Jerál Floresta, Sekretáriu Estadu Floresta, ita prontu para atu apoiu tékniku. Tékniku oinsá para atu bele dezenvolve bambu ne'e. Plantasaun bambu. Ne'ebé iha programa Nonu Governu Konstitusionál, liuliu iha Orsamentu Jerál Estadu, tinan ida-ne'e, tinan 2026, ita atu halo plantasaun bambu iha Aidaba Leten, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro. Ita iha rai governu nian, ne'ebé maka estabelesidu iha fatin refere para atu bele komesa dezenvolve plantasaun bambu. Diretór Ezekutivu Institutu Bambu, Abílio Barros hateten, durante hasoru dezafius balun ho nune'e, husu ba Sekretáriu Estadu Floresta atu servisu hamutuk hodi fó solusaun ba problema refere. Iha momentu depois ha'u mai, ha'u haree katak grupu sira-ne'e, grupu não formál, ita transforma sira ba grupu ne'ebé mak formál, ao mesmo tempo ita mós muda sira husi grupu ida-ne'e sai grupu kooperativas. Ne'ebé mak servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu SEKOOP, hamutuk mós ho IAD, ho sira seluk, oinsá maka atu bele hasa'e sira-nia abilidade, koñesimentu iha área viveirus nian, no mós oinsá atu bele iha plantasaun. Ho nune'e ami nafatin haree katak ami enfrenta hela dezafius lubuk ida, maka sai ami referénsia, preferénsia sira. Ho nune'e ami nafatin husu para Sua Exelénsia bele fó took hanoin dalan ruma, i muito menos ita bele iha servisu hamutuk, selebrasaun, iha eventus importantes balu ne'ebé maka karik iha prioridade, esta prioridade, ami husu para mós bele aliña, ajusta ou rejistu ami mós iha programa sira ne'ebé maka iha. Hafoin remata enkontru, ekipa Sekretáriu Estadu Floresta kontinua kedas ba iha postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera, hodi hala'o sensibilizasaun ba komunidade sira iha suku Lihu.